E rua na itabagauna eda vakananuma ena macawa oqo. Na matanitu, ni sa yacova tale mai e dua na siga ni sucu ni noda tugalala, sa kena ika-53 oqo. A vakananumi ena macawa oqo ena Albert Park ena koro turaga e Suva. Ka ra vakayaco soqo tale tiko ga e vuqa ena nodra koro, ena nodra itikotiko, so na isoqosoqo era solesolevaki kina. Ia na kena qaravi vakamatanitu ena Albert Park, o koya ka vakananumi kina na ika-53 ni noda yabaki ni tugalala. Na kena ikarua, na kena vakananumi tale ga na cabe ni lotu mai Lakeba ena 1835, e a cabe tale ga ena ika-13 ni Okotova ni yabaki oya. Sa yacova tale tiko ga mai kina na ika-187 ni kena vakananumi na cabe ni lotu mai Lakeba. Da na goleva vakalekaleka e vica na vakasama me da vakananuma ga kina na siga bibi e rua oqo ni matanitu vata kei na lotu. Eda sega ni lesuva na gauna balavu ni vakarurugi tu ki Bolatagane ko Viti. Eda rawa ni tekivu mada ga ena gauna eda donumaka e vuqa eda bula tiko nikua. E matata tu na kena itukutuku e vulici mai koronivuli ka veitalanoataki ena veivanua eso, ka da kila kina vakavinaka na veika e baleta na noda tugalala mai na matanitu o Bolatagane, ka da wili tale tu ga vakadua na matavuvale ni veimatanitu qali vakaperitania na Commonwealth. Ia, oya mai na 1874 me yacova na 1970, e sa vakayacori kina na tugalala kei na kena soqo ena koro turaga. Au kaya oti ni duidui na noda rai ena cavuikalawa eda sa rawata ena noda bula vakamatanitu. Na itutu ni bula eda sa tiko kina nikua ena vakatau ga ena noda vakasamataka, ena noda rai lesuva na veika eda nanuma. Ia na veika sa yaco oti e vua ni toso eda vakananuma ena yabaki oqo kei na yabaki ka tu mai, kei na yabaki yani ki liu, ena veiyabaki eda vakananuma kina na noda tugalala e Viti. Eda taroga se tu li eso na yavu me da marau kina. A cava eda marautaka ena tugalala? Ni sa oti e dua na gauna balavu, eda sa vakasamataka tiko kina na veika eda sa vakayacora oti mai, ka da sota kaya me tekivu mai na tugalala. Ia sa da raica kina e vica na veisau lelevu. Sa lima oti na noda yavu ni vakavulewa. Eda cakacakataka oya ni 53 na yabaki. Sa viavia dua na yavu ni vakavulewa, dua na yabaki 10. Sa lima oqo, a 53 tale ga na noda yabaki ni bula vata kei na yavu ni vakavulewa sa tiko nikua. Au sega ni rawa ni taleva lesu na saulevu ni vuaviri ka tekivu ena 1987 ena vuku ni bula vakailavo kei na kena revurevu me yacova edaidai. Na taro eda taroga tiko nikua, se na tarovi vakaevei na vuaviri ni sa tu ga na sala dodonu me da veisautaka kina na veiliutaki ni noda matanitu. E vuqa na cakacaka ni veivakatorocaketaki eda sa raica me yacova toka mada ga edaidai. Na ta ni gaunisala, na tara ni veivale ni bula kei na vale ni wai, na veivuke ki na vuli torocake me yaco ki na university, na vakadrodroi ni livaliva kei na wai, na saravanua, na noda bula vakailavo kei na vuqa tale. E dina eda sa cavuikalawa tiko ena so na tabana, Ia e vuqa na cakacaka oqo e a dinautaki mai na kena ilavo, baleta ni da sega ni rawata na kena isau. E sega ni veiraurau na noda gagadre ki na bula torocake kei na noda rawa ka. Na iyaubula levu e tu vei keda, koya ka torocake sara na kena ivakatagedegede, sa i koya na qele. Ka da taukena na itaukei e rauta ni 90 na pasede. Kevaka eda sega ni vakani keda rawa mai na kakana dina, na kakana draudrau se vuanikau, se manumanu eda susuga, ia eda na volia. Edaidai eda rogoca wasoma na kudruvaki ni sau ni bula kei na veimataqali kakana eda rawa ni vakayagataka, ka rawa beka ni da tea e noda vanua se susuga, ia eda volia tale mai vanua tani. Kevaka eda rawa ni vakavurea ga ena noda vanua, a cava eda lai volia kina mai vanua tani? E sega soti ni gadrevi sara eke na matanivola se koroi me dusia vei keda na abaca ni fika, na faito kei na faiwa ni bula vakailavo me vukei keda ena tikina oqo. Ena vica na yabaki sa oti, eratou a mai vakadidike kina e Viti eso na turaga vakavatu mai Jaina. Ratou a digitaki mai me ratou mai vakasaqara na iwali ni dravudravua vei keda na itaukei e Viti. A wali yaca ena gauna oya. Se na taura sara beka eso me ra lako mai vanua tani era qai mai raica na veika e baleti keda me ra kila na noda leqa, se e tu ga vei keda na kena iwali. Eratou a gole mai, eratou sobu mai Nadi, ka ratou qai muri gaunisala mai ki na koro turaga e Suva. Ni ratou yaco ga mai Suva, eratou sa kerea me ratou sa lesu tale yani. Eratou sa kunea na iwali ni leqa eratou a mai dikeva. Eratou lesu tale ki na nodratou vanua ka laki soli tukutuku vua na noda mata ka tiko mai Jaina ena gauna oya, ko Luke Ratuvuki, na noda mata. E dua wale ga na nodratou taro. O Viti e vakaivei, e volitaki karasi ki vanua tani? Qo sega ni karasi na marijuana. Karasi ga era kania tu na manumanu. Eratou kaya sa duatani na drokadroka ni veikau kei na co bulabula. A saumi sara ga e kea na taro nei Ratuvuki mai vei iratou na turaga ni Jaina. E sega ni veisau na noda rai me yacova tiko edaidai. Ka ni rarawa. E sega tale ga ni vakatau ki na matanitu na noda bula torocake. Ena vakatau sara ga vei keda. Keda rawa ni bolea meda cakacakataka na isolisoli ni Kalou sa vakalougatataki oti tu kina na noda vanua kei na noda bula. Sa na qai vakaibalebale na marautaki ni 53 ni yabaki ni noda tugalala e Viti. Sa daumaka na veivuke ka vagolei ki na vuli torocake me yaco sara ki na rawa koroi mai na university. Ia ena qai yaga vakalevu oqori kevaka sa tu na cakacaka me waraki ira na udolu vakaudolu era curuma mai na maketi ni cakacaka ni sa oti na nodra vuli ena veiyabaki sa oti ka yacova edaidai. Na lesoni e tauri ena university e tolu ena noda vanua e vakarautaki sara ga me baleta na makete ni cakacaka e Viti. Ia e vuqa na noda gone era sa rawata na nodra koroi, sa qai sega tale na itutu e waraki ira ena yalava ni cakacaka. E dua na vakasama e se bera ni ciqomi sara tiko vakavinaka ena keda maliwa. Sa i koya na ivakarau ga ni rai ki liu ena vuku ni cakacaka. Na vakasama makawa sa i koya me ra vuli na luveda me ra rawa ni cakacaka. Ia e vakaevei kevaka era vakauqeti na luveda me ra gumatua ena vuli me ra mai vakavure cakacaka? Kevaka eda lesu ki na qele, eda na sega ni rawa ni leqa, baleta ni koi keda kece eda gadreva na kakana. Laivi ira na buki neketai me ra vakayacora vakakina. Ke ra sa dabe toka ena veivale ni volavola, sa daumaka oya kei na kena itutu toro cake e rokovi ka dokai. Ke ra vodoka na kena motoka e dakoba ka rairai vinaka, sa daumaka. Ia era na tini taucoko tale mai ki na nomu loga ni tavioka se na nomu teveli ena makete. Sega ni rawa ni dua e vakadaroya oya. Kevaka sa rawa oqori, ia sa qai vakaibalebale na marautaki ni noda tugalala ni da sa qai sereki mai na bula dravudravua ni vakararavi. E vuqa na cakacaka ni veivakatorocaketaki raraba sa qarava na matanitu, me vaka na gaunisala, na vakadrodroi yani ni wai savasava ni gunu, na veivakalivalivataki, tara ni veikoronivuli, kei na vuqa tale. Oqori na itavi dina ga ni matanitu. Vuqa tale na itavi e dodonu me qarava, me vaka na valuti ni draki veisau, na veivakacokotaki ena noda itikotiko, wili kina na ba ni ua vei ira era tiko e baravi, na veivakavaletaki kei na vakatorocaketaki ni tabana ni bula. Na kena isoqoni kece oqori e tiko ga ena makala se na saqamoli. Eda nuitaka ni na yaga vakalevu sara na sasaga ni matanitu ena veivuke ena qara cakacaka era sa gole tiko kina oqo na noda ki vanua tani, vakauasivi ki Ositerelia kei Niusiladi. E dina ena tatara yani na kena yaga ki na noda veikoro ena nodra sasaga na matavuvale eso era sa tiko oqo mai vanua tani kei ira era sa qai vakarau lako. Sega wale ga ni toso tiko oqo na cakacaka ki vanua tani, era sa toso tiko ga kina o ira na cakacaka era sa cakacaka rawa tiko ena matanitu se na kabani. E dina ni basika tiko kina eso na leqa, sega ni da rawa ni kaya ni leqa lalai. Ia, ena qai vakatau ki vei ira ena nodra ilakolako. E tukuna tiko ga na gadrevi kei na mositi ni yalomatua vei ira era sa rawa cakacaka ki vanua tani ena veivuke ni matanitu. Au a talanoataka tiko na neirau veivosaki kei na dua na italatala. Era dau lako yani ki vua o ira na se wawa tu oqo, sa dede beka nodra wawa, era nanuma mera lako vei na italatala me laki masulaki. De rawa ni vakatotolotaki na ilakolako. Keirau sota kei na italatala. Sa qai kaya vei au, au sa veisautaka noqu qaqa ni masu ena vuku ni leqa sa tukuni lesu tiko mai oqo vei au me baleti ira na sa liu. Au tukuna, cava beka sa nomuni qaqa ni masu edaidai? Sa noqu qaqa ni masu, e kaya vei au. Turaga, kevaka ko ni kila ni na laki dua tale na valenikuro nei La oqo, ni sa yalovinaka na noqu Kalou me kakua ni lako. Emeni. E dua na itavi ni matanitu me vakacakacakataki keda me vaka sa yaco tiko oqo. Ia sa noda itavi na maroroya me rawa ni yaga vei keda kei na noda veimatavuvale. Na nodra maroroya na sa liu ki na cakacaka ki vanua tani, e dolava kina na katuba vei ira era sa qai muri tiko yani oqo. Era a tiko ena mata ni veimatanitu tani ena kacivi ni veisureti me baleta na soqo ka vakayacori e Suva ena vuku ni marautaki ni tugalala ni matanitu. Era gole yani kina na lewe ni bose yaco, o ira na mata ni veimatanitu tani kei ira na vulagi sureti eso me ra tiko ena kena soqo ena macawa oqo. E saravi kina na voli ni vakaivalu. Rau a vulagi dokai kina na Prime Minister kei na Peresitedi ni noda matanitu. Ena yabaki ka tu mai, eda nuitaka Ni na vakaibalebale cake sara vakalevu na noda tugalala kei na kena marautaki, ni da sa na cabeta kina na ika-54 ni noda yabaki ni tugalala e Viti. E marautaki tale tiko ga na cabe ni lotu vaKarisito e Viti mai Lakeba ena baravi ka yacana ko Tagiyapusi, ena ika-13 ni siga ni vula o Okotova oqo, ena 1835. Era marautaka tiko e vica na iwasewase kei na vuqa sara na veisoqosoqo lotu ena veivanua e Viti na noda raici lesu ni cakacaka era a qarava na kaulotu mai ki na noda vanua. So na itukutuku sa matata vakavinaka tiko vei keda, veika dredre era mai sota kaya. Ka rau a liu mai kina o Reverend David Cargill kei Reverend William Cross mai na London Missionary Society. Rau gole mai ki Australia, rau sa mai toka i kea, rau sa qai gole ki Toga, baleta ni ra sa lotu rawa tiko. Mai Toga, baleta na veiwekani o Toga kei Viti, vakabibi mai na Yatu Lau, era sa qai veitomani mai kina na wekada na Toga mai kea. Edaidai era sa tiko na kena kawa ena koro Sawana mai Vanuabalavu. E yaco mai na lotu ka mai tauyavutaka na veikoronivuli ka ra se veiqaravi tiko ga edaidai. So era tiko ena veikoro lelevu, loma ni vanua kei na veiyanuyanu. A sega wale ga ni o koya oya, na nodra yaco mai na kauta mai na isulu ni lotu, e boko kina na lovo ni veikanikani, ka lutu na iwau kei na moto ni veivaluvaluti, ka vakacaudreva na rarama vou ni veisaututaki eda marautaka tiko e Viti edaidai. Sa vuqa sara na veimatalotu vaKarisito era sa tu qo e Viti edaidai, ka sa veivuke vakalevu sara ena cakacaka ni veivakatorocaketaki me vukei kina na matanitu ena itavi ni noda qaravi na lewe ni vanua. Ena veitabayabaki mai muri, eda nuitaka ni na yaco na gauna me vaka e tukuni ena iVola Tabu, e dua bau ga na qele ni sipi, ka dua bau tale ga na kena ivakatawa. Ni sa moce.